Allah'ın dostu kim? Allah'ın dostu avliyalar. Allah Teala Kur'an'da Ela evliyaullah la khawf aleyhim ve la hum yahzanun. Allah'ın dostları hiç vakta dünyada da öyle turgan mezgilde de kıyamatta da korkunç da yok, kapalık da yok degan. Uşul avliya kim? Hilaf-ı nefs istikmal taat. Nafsinin karşısına atkarat, nafsi kalagan nersege barbayt. Allah Teala buyurgan buyurmasına atkarat. Şonday adamlar avliyalar. Şonday nafsiga karşı çıkanlardan Bağdat'ta bir cipar jittu kişi var ekan. Cipar misik jittan turar ekan. Anan bundan suraytda sen kantip bunday cipar jittan kaldың dese, men öte uyalçak, jaş mezgilde uyalçak jigit bolgonмун. Atam dükönsü, bazarda dükönü var. Men uyalgandan adamlarga mamile kılsa adamlar men çoğu olsa uyalbay kılabı dep dükөнгө koydu. Ana şu dükönde material satıp bir gün bir kempir geldi da mende bir material aldı. Akçasını menin çoğu var uydan alasın dedi. Ben kempir menen uyuna bardım. Uyuna bargandan keyin uyunda sulu ayal kımbat bağlı kiyimdi kiygen ayal var eken kirip eşitip bektikende ayal meni kuşakladı. Alıştır desem bu eşitlik emes. Yok bu bolo degeninde men Allah Teala şunda oy saldı, taratını kыстап turat, taratkana kirip çıkayın dedim. Taratkana kirgenden keyin anam boşonup özümdün zаңымды betime sürüp çıktım. Çıkkandan keyin ayal bu jin eкен dep meni alыстап bayagına emesinden kutuldum. Oşo günü düşümde tuş görsem bir kişi geldi de benim deneyimde büt betimde barın sıfadı, sıladı. Sen meni tanıysың degen tanыбайм desem Cibrail aleyhisselam. Ertesi oğunup kessem şu deneyimde uşul jipar jit. Ömür boyu kayсы жерге barsa jipardın jiti jittan atkan da, misik jittan atkan. Avliya kim? Ошондой nafsinin karşısı. En bir sulu ayal bolsa, al jerde moğol bolsa, ошондой жерде özünü tart. Avliya kim? Avliya Hazreti Ali. Hazreti Ali adamın en bir estağfirullah lan tenal birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Özüңөргө каалаган жакшы нерсени Алла жолунда бербейсиз, жакшылыкка жетпейсиңер деген. Hazreti Ali Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem күндөрдүн биринде Hazreti Ali'nin үйүнө келсе Hasan менен Hüseyin sırkı olup kalıptır. Oğurup kalıptır. Ana nazır kılgıla dese nazırga material eçteke жок. Aşıkça azık da жок, aşıkça kiyim de жок. Bunu büt bar hazır bilet. Sahabalardan emesini bar okugan. 3 gün oroza karmaştı. Özlerine nazır kılat, mildet kılat. 3 gün oroza karmayız dedi. Birinci gün oroza karmap, Oğuzı Sırga jakındaganda miskin kelet. Allah yolunda bar nerseňer beriledi. Hazreti Ali radıyallahu anhu arpanın unundan dayardagan eken, oşo Oğuzı Sırga. Şonu özü bermekçi oldu. Üy бүлөнүн kalgan müşelerden makul oldu. Birinci gün kara suğa boğaz açtılar. Nafsinin karşı. Biz hazır oroza karmaylı. Oğuzlarda ne degen tamakты jeybiz. Ошондо başka miskin emes, balabızga dele, je jakın tuğanыбызга berişti kaalayбызбы, kaalabайбызбы. Ekinci gün oroza karmap, Oğuzlarga kelgende kim geldi? Jetim geldi. Buğa da ошону berdi. Üçüncü günü oroza karmap, Oğuzlarga kelgende asir tutkun geldi. Üçüncü günde özü kaalap, jegiz kelgen tamak berdi. Bergende dağına estağfirullah, innema nut'imukum livajhillah. Biz sizlerge Allah'ın razılığı üçün berip tutarız. La nuridu minkum cezaa ve la şükura. Sizlerden keyin rahmat degen sözü de kuğuz kelbeyt, je başka belekte algız kelbeyt. Avliya ошондой adamlardı süyse, ошондой adamlardı jakşı körse, bul adamların amalını jasabasa dagın, kıyamatda şolardyň katarında tirilet deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi, sahabalardı şunday süyüntü, sahabalar buga çeyin bunday süyüngen emes. Az süyüngeni, azı damla aytkanda biz şunday kişilerdi göröbüz, bulardın amalı bizi taң kaldırat. Biz de şolardoy amal kılsak deybiz. Biroq amal kıla albayбыз degende, amal kıla albasaң da oşol kişinin Allah üçün jakşı görsöň, kıyamatda oşon men koşa tirilesiň. Yuhşarun nas yamal kıyamat ma'a man ahabba. Dünýöden biz özübüz kanday bolup, amalыбыз alym bolsak dagın, davatçı bolsak da, kim bolsak dagın,
Аллах Таala бизге ушундай баалуу иман жолду илимди берсе, болбогон дүнүйөгө сарптаган кишилерге, дүнүйөгө чуркагандарды жакшы көрсөк кыйын болуп калат да. Динди коюп дүнүйө кылган талап натыйжада экөөнүн тең туп калат. Аллах Таala бизге динди берсе, дин менен дүнүйө акыреттин бактылуу келе турган болсо, ошо динди баасыз дүнүйөгө сассак, акырда дүнүйөдө жок, акыретте жок кылып калабыз. Биз ошондой авлиялардын бири Яхья ибн Мааз деген кишинин учкул сөздөрү бар. Шунан бир аз Яхья ибн Мааз бул киши эмне дейт? Кишинин сөзү кимде 3 өзгөчөлүк болбосо, ал кишини эч ким данышман аким деп айтпайт. Биринчиси Янзур иля агния бин насиха ла бил хасад. Данышман киши байларга суктанып карабайт, байларга насаат кылып сактанып карайт. Адамдын эмеси азыр байды көрсө эле байлыгы. Жок, данышман киши байлыгга суктанбастан өзүнү сактап насият кылат. Экинчиси, аялдарды караганда аялдарга сүйүп карабайт, аялдарды күйүп карайт. Күйүп карайт деген аялдардын акылы кем, дин жагынан да кемчилдиги бар. Булар эркектер сыяктуу такай орозо кармап, такай намаз окуй албайт. Күч жагынан да. Үчүнчүсү, кедейлерге караганда бой көтөрүп карабайт, кедейлердин оюн көтөрөт. Бизде азыр байлар кедейлерге барганда кандай абалда болобуз? Оюн көтөргөнү Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жакыр киши сабыр кылса, канаат кылса, кыямат күнү байлардан жарым күн алдың бейишке кирет деген. Жарым күн канча? 500 жылга тең келет. Көрдүңүзбү? Бүгүнкү күндө биз сыяктуу молдолор аят, хадистен айтсак, биздин сөзүбүздүн таасири жок. Бул аулиялар ошондо аят менен хадистин маңызын кара сөз менен айтса, булардын сөзүнүн таасири бар. Бул киши дагы айтат: силердин сөзүңөр адамдарга караганда Алла менен болгон сөзүңөр көп болсун. La hamakata azam min an yazra badran nar wa yatma fil janna. Бейишти үмүт кылып, дозоктун үрөөнүн чачкандан өткөн акмак жок. Бейиштен үмүт кылат, бирок дүнүйөдө дозоктун үрөөнүн чачат. Максат ошо күнөө ишке барып, бейиште дагы үмүт кылат. Мындан өткөн акмактык барбы дейт. Акылдуу киши 3 нерсени аткарат. Мен таракат дүнүйө каблан татрукаху дүнүйө. Дүнүйө таштабастан мурда таштайт. Ва амрул кабра каблан нузула илейхи. Кабырга барбастан мурда кабырыны жандандырып кооздойт. Кабырыңа кыш чаппастан калайык, акыретке амал кылган алайык. Кабырга бар бизди коюп, бизди кирпич менен оозу тоскондон кийин амал жок, андай эсеп бар. Үчүнчүсү, Аллага жетпестен мурда Алланын ыраазылыгын табат. Ошо Алланын алдында турбастан мурда Алланын ыраазылыгын табып калат. Дагы бул киши айтат: "Ад-динар ва дирхам акраб фи дүнья. Фа алейка алла тамуссаха кабла ан тааллум ракия." Дүньө алтын, күмүш бул чаян сыяктуу. Ошо чаяндан сактаныш үчүн өзүңдүн биринчи дуасын оку. Дуасын окубай дүнүйөгө кол сунсаң сени чагат. Дуасы кайсыл дегенде, адал жол менен таап, өзүнүн ордуна жумшаш. Эгер адалдан иштеп таппай, өзүнүн ордуна жумшабасаң, жылан дүнүйөдө кандай чакса, аятта да канча хадистерде келген, кыяматта ошондой кылып дүнүйөсү өзүн чагат.